Jigpoy Green Dragon 30 grams. Subok. Baka kagatan na ng mga talakitok ngayon. Subok. Kumagat. Oh, fish on. Fish on. Uy, malaki. Uy, shit. Oh, fuck. Laki. Uy, lakas. Lakas niya. Shit, bed na din yung rod natin, no? Lakas. Ay, ano? Another lapu-lapu. Another one. Ang laki. Jigpoy Green Dragon 30 grams. Laki, oh. Jigpoy Green Dragon 30 grams.